أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini berkumpul di tempat ini yang mana mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah dengan berkah perkumpulan kebaikan kita ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita, kepada keluarga kita, kampung kita. Mudah-mudahan kita semua diberikan keamanan, keselamatan, kesehatan dan keafiatan, dan mudahan kita dipanjangkan umur dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Adab-adab azan dan iqamat. Telah terdahulu di antara syarat-syaratnya azan, yaitu adalah seorang laki-laki semalam lah. Jadi kada apa-apa hampian bibinian belajar juga supaya kawa memadahkan lawan lelakian, satu pertama. Kemudian supaya menambah ilmu kita juga. Walaupun tadi adzan tadi terkhusus untuk lelakian. Nah, okay. Cuma kalau nyakaman itu lelakian bibinian. Kitalah. Jadi seandainya hampian bibinian sampai waktunya inggih. Misalnya tuh kada usah azan, memang kada disunatakan. Amun azan juga pian nang sekira pian aja mendengar talingnya pun kada apa-apa juga. Nah kaita halah. Nah berarti nang aturan pertama sampai waktu sembahyang sunat pian. Hendak sembahyang wajibnya qamat pian. Nah kaita maksudnya. Nah lain lalakian memang disunatakan ketika sampai waktunya azan dulunya. Nah lah inggih memang sunat inggih. Cuma kadang-kadang ada jawaban takun amunnya hendak langsung sembahyang wajib pang ba azan juga lah kada usah. Langsung sembahyang wajib. Nah inggih itu qamat saja. Aja di antara adab-adabnya azan dan iqamat. Satu, suci daripada hadas kecil dan hadas besar. Maka makruh azan dan iqamat tiada berwudu, lebih-lebih lagi junub. Adab yang pertama suci, baik dari hadas kecil artinya berwudu, atau dari hadas besar artinya mandi wajib. Nah itu. Apabila inya azan tanpa suci tadi, maka hukumnya makruh. Tingginya ada jawaban kenalah sampai waktu azan tuntung azan bauduinya. Batinya azannya kada baudu. Napakah misalnya kalau kada huluan orang ngaloleh. Inggi gaya tak dahulu orang jadi balakah saya seorang azan amba tuntung azan hanya baudu makruh. Lah, inggi makruh. Apalagi junub mungkin untuk bagawian pangkalangger hajan. Nah inggih lain kada ingatan subuh, inggih lah kada ingatan langsung aja baya babuncilak kalangger. Sekalinya belum mandi wajib junub kada ingatan makruh, apaan lagi makruhnya makinnya inggih. Makanya deh orang bahari itu makanya nang rancak mamlang tuh tuntung bagawian mandi wajib langsung kalau kada ingatan.
Bisa rancang kada ingatan nih. Yalah inggi kada mandi nah nyikam. Abahnya kada mandi lagi jam 10 sudah. Nah, lo tiba subuh sudah kada sarabanya nah ya entah ya tadi kada merasa asa belum aja. Nah, yalah inggi. Nah, jadi kembali itu hukumnya makruh. Nah, inggi. Ya karena kita memandang lah inggi sebenarnya karena adzan tadi adalah termasuk zikir, qamat itu zikir juga kalimat-kalimatnya, lalu kada sampai haram. Kada sampai haram. Nah, inggih kada sampai haram. Walaupun karena secara umum ya lah inggih nang zikir nang kita bahas sudah telah lalu, inggih sekalipun zikir secara umum kada baudu memang sah saja. Artinya jadi pahala saja dan hasil saja. Itu adalah walaupun kada baudu, cuma jauh bedanya dengan gawian kita dalam keadaan suci. Yalah, nah ngarannya zikirnya pun zikir darajat, artinya jauh tingkatannya berkali lipat. Amun baudu. Nah, itulah jadi bagus ya baudu yang bagus benar itu. Yalah yang baca salawat baudu. Yalah baca zikir baudu misalnya tah. Nah, itu memang banyak gandaan pahalanya dibandingkan dalam keadaan baudu, kada baudu. Nggih. Nah, cuma kadang-kadang kita ini batal, kadang-kadang leh. Nah, ini lalu tetap aja lah berzikir bagus saja juga walaupun kada baudu, cuma nilainya kurang tadi. Nah, ini kembali. Jadi suci lah. Nah, jadi satu pertama kita harus menjaga kesucian kita ketika adzan dan iqamat. Nah, nggih. Yang jelas dulu kita menghormati ibadah lah. Itu menghormati ibadah sebenarnya. Inggih, yang mana ibadah kita tadi sebenarnya pacangan menghadap dan memandang ibadah ini kepada Allah. Itu adalah. Padahal jika ibaratnya tak kayak sembahyang itu jakanya tuh menyalalakian ya. Cukup basalawar katuk baju kaos sahajanya. Ya leh, kenapa garang? Karena menutup aurat. Cuma itu apakah bagus adabnya? Kurang bagus, jauh dari bagus. Kenapa jadi kurang bagus? Karena memandang ini beribadah menghadap Allah. Nah, itu oleh tinggi Al-Quran itu apa bedanya dengan buku biasa? Memang kertas juga. Itu lah kada beda, sama kertas balik-balik sama kertas. Cuma kenapa jadi kita beda? Kada boleh batis tertinggi pada Al-Quran, kada boleh malangkah, kada boleh makin terjajak makinnya. Lah enggih bahkan dicium. Kenapa jadi dicium? Mana sama aja kertas juga. Memandang ini kalamullah. Nah, jadi kalau jadi sandarakan lawan yang mulia tuh. Inggih lah orang-orang guru-guru kita tah, orang-orang alim, orang-orang salih itu padahal sama aja juga. Ujar orang bahar itu makan, minum, anak babini sama. Inggih kadang-kadang kawisi taungut juga sama benar. Inggih cuma kenapa jadi mulia? Ada ilmu Allahnya. Orangnya pak ibadah kepada Allahnya. Nah, itu jadi mulia tak. Nah, jadi kita kadang memandang nang jahir nang nampaknya jangan. Nah, kayak kita aja sembahyang, yang penting dia sembahyang itu menutup auratnya. Nah, itu nyata. Mau memandang jahirnya, mau memandang ibadah menghadap siapa? Garang Allah. Nah, lalu nang kisahnya bahas kita kan minyak harum, pakaiannya barasih, ya leh. Nah, inggih pakaiannya barasih, tempatnya barasih. Kenapa? Memandang ini menghadap kepada Allah. Nah, jadi kita ugah-ugah lah pandangan kita nih. Inggih jangan pandangan kita ini tadi secara jahir aja asal-asalan aja, jangan pandang inggih kita ini beribadah seakan-akan memang menghadap Allah. Bukan kayak itu. Kita beribadah itu mengamalkan ngarannya ada muraqabah, ada ngarannya musyahadah. Nah, artinya amun kawa kita itu ketika beribadah seakan-akan kita itu melihat akan Allah. Ka'annakum tarah. Nah, inggih seakan-akan kita ini melihat menghadapi Allah. Kan kayak itu. Fa illam tastati' fa innahu yarak. Amunnya kita kada kawa maulah-ulah asa Allah taala ada di hadapan kita, kada kawa misalnya napat nang di bawah sedikit, fa innahu yarak. Allah taala seakan-akan melihat akan kita. Nah, itu nyaman sedikit ujar ulama. Nah, kita nih beribadah baca Quran seakan-akan didengari Allah. Kita sembahyang seakan-akan dilihat oleh Allah. Kita membaca salawat seakan-akan dihadapi Rasulullah. Macam itu. Nah, macam itu. Lalu apa? Timbul kita beribadah tuh, membaca Qur'annya, sembahyangnya tuh khusyuk bagus gawiannya.
Kenapa? Asa dilihat Allah, asa dihadapi Rasulullah baca salawat maraminya. Memang bujur sebenarnya, bukan asa aja, ini kan asa itu diulah adalah. Enggih kaya mulai kaya karamputan diulah-ulah. Memang bujur kaya itu. Kita baca salawat nih lah, apalagi bulan Maulid nih. Ini puncaknya salawat hitungannya tah. Di mana-mana mulai malam tadi sudah salawat Rasulullah dibaca. Kenapa jadi kita membaca salawat asa didengar Rasulullah? Kita ulahi dulu, karena mau ulah jadi asa. Sebenarnya memang didengar Allah di Rasulullah. Inggih bahkan sampai-sampai nang apa nang di hadiskan apa, tiap-tiap hamba, tiap-tiap umatku bersalawat disampaikan oleh malaikat kenan Rasulullah nih hamba pian bin sipulan bersalawat kepada pian atau 4 kuitan. Hebatnya salto 4 kali nang kita aja nang dapat perhatian Rasulullah kada anak si anu pang nih han kuitan atau 4 dia bersalawat. Nah lah inggih, nah, kita bagus apalagi ini bulan salawat nih. Ya lah inggih bahkan kalaunya kita memandang raminya tuh lebih daripada hari raya. Nah, memandang raminya tuh lebih daripada hari raya. Karena kan hari raya itu sehari aja, ini sabulanan insyaallah. Nah yalah bulan Maulid lah. Nah kelahiran Nabi inggih yalah bulan Maulid, bulan Maulud. Jar orang Jawa bulan Maisi Mulut ya juga. Saruan aja spesial. Kawa digantung panci kita abahnya sabulan ini kada bemasakan. Kau macam apa jar abahnya? Inggih kita saruan aja di mana-mana baca carian. Nah. Ada aja kan insya Allah kada bah tahajud. Apa yang 2-3 piring orang menyuruh beli kada bah tahajud. Karena besokan di mana, karena tang hari di mana, karena malam di mana. Ada biar insya Allah. Dengarkan apa kan ada aja tuh. Nyarajin mendatangi tah. Ya lah inggih. Nah itu bang kaliwannya bulan Maulid luar biasa, masya Allah lah. Jadi kita syukur tak dapat pulang bulan Maulid. Nah bulan kelahiran Nabi nih bulan puncak-puncaknya salawat. Ya lah inggih. Namanya kita ketika bersalawat tadi di antara adabnya ya menggandang-gandang Rasulullah lah. Inggih makanya inggih nang kita baca dalailul khairat tah ya Allah inggih ada di dalailul khairat itu nang biasa kah nang al-zahra kah nang biasa itu di awal-awalnya tuh kubah Rasulullah diandak nang biasa tah ya cari harbian ada tah inggih kalau nang di kita nang al-zahra ini tiap-tiap lembaran ada kubah hijau Rasulullah. Nah kenapa garang supaya kita kawa musyahadah menyaksikan Rasulullah supaya tak ingat-ingat juga tah. Nah apalagi nang bisa kasih itu masya Allah lah inggih nang bisa kasih ke kawa mengganang raudahnya, kawa mengganang makamnya, kawa mengganang jalan nawa ketika melalunya tuh. Nah tulisan nang Rasulullah, Abu Bakar, Nyar Umar han tulisannya. Nah kawa mengganang macam itu kalau bisa kasih tahu kita nang ini mahayal barang dalam hayal. Ada jadi TV itu banyak aja gambarnya banyak aja ya kayak itu bang dia kurang lebihnya. Nah ya leh nah yang gitu itu gunanya memang harus kayak itu. Inggih kayak imdad nih diandak gambar abah guru sakumpul di muka supaya keingatan lawan sidin kan kayak itu. Leh ini memang kayak itu kan kita rancang manguya. Kita beramal beribadah nih apa aja amal ibadahnya itu di antara adabnya nang paling utama dalam kitab Hidayatus Salikin yang paling utama adabnya indah ahli tasawuf napa ketika beramal beribadah mangganang rupa paguruannya itu nang paling utama sudah. Baudu kan bagus, menghadap kiblat bagus. Nang paling utama mangganang menghadirakan paguruan. Nah itu paling utama. Nah makanya nih ini di imdad nih ada gambar abah guru pemulaan nih. Karena supaya kita hadir, kawa menghadirakan mengganang-ganang abah guru waktu beramal beribadah diganang pemulaan hanya baca misalnya tah. Leh, nah inggih. Sama nang diwiritan dah, nang ada wiritan dah leh. Nang wiritan sawamul ada nang la ilaha illallah ya. Nang 3 kali zikirnya la ilaha illallah la ilaha illallah kan dah kintip tah. Nah betul sembahyang ngarannya talqin zikir kintip oleh kaina hanya babuncilak Muhammadur Rasulullah babuncilak. Nah ketika Muhammadur Rasulullah itu babuncilak adabnya napa mangganang rupa paguruan dan berdoa. Ini di kitab imdad nih kaita. Nah lah inggih di antara doanya ya Allah inggih salamatakan ulun sakaluargaan berkat guru. Itu adalah diantaranya ya Allah barasihakan hati ulun berkat guru. Itu di antara doanya itu. Lah nah ingin kalau mengganang itu jadi kada kawa ditinggal. Jadi harus main muntung tuh kita berzikir hati main juga. Nah kita baca dalail keganangan lah. Nah inggih siapa yang diganang Rasulullah, diganang paguruan, diganang oleh narami membacanya. Ya leh nah inggih.
Nah itu diantara adab-adabnya telah. Jadi kita kalau memandang tadi, kalau kita memandang bacaannya, ya kakak itu bang. Kalau kita memandang gawiannya, kakak itu. Kalau kita pandang ini menggawi menghadap siapa? Oh Allah. Oh ini membaca salat saya. Oh Rasulullah. Balabih itu abin adabnya. Bagus tuh. Itu Allah. Nah inggih. Nah kembali, jadi ada adabnya tadi suci satu. Kemudian yang kedua di antara adabnya apa? Menghadap kiblat. Nah jelas sudah lah. Nah menghadap kiblat itu adalah asyraful jihad, sepaling mulia ampah arah adalah arah kiblat. Kalau tiap-tiap gawean kebaikan bagus ke arah kiblat. Kalau tiap-tiap gawean yang kurang bagus seperti qadha hajat makruh menghadap kiblat amun badinding, haram menghadap kiblat amun kada badinding. Nah eta lah. Berarti mulia eta. Mulia luar biasa. Kemudian yang ketiga, nah, di antara adab-adab adzan dan iqamat sunat bertarji'. Bahasa Arabnya bertarji'. yakni membaca dua kalimat syahadat dengan ketiadaan menyaringkan suara. Ya kan kayak itu orang adzan tah. Nggih, orang adzan misalnya lah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hanyar asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah. Nah, habis baca itu ngarannya tarji, ngarannya nang membaca bagimit dah lo. Nah, tarji itu kan jadi ketahuan orang berilmu ajan nih lawan sekadar bisa ajan saja. Ya linya kada tahu tarji, kada tahu. Lah di orang sunat tarji asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya shalah kada. Hayya shalah kada. Jadi nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna itu aja nang ada tarji'nya. Nah gitu kaleh. Nah inggih. Jadi itu pentingnya itu diantara sunatnya tarji' ngarannya bahasa kitanya maulang kalimat nang dua kalimat syahadat tadi dibaca bagimit dahulu hanyar banyak. Nah kemudian yang keempat sunat bertaswib pada azan subuh napa as-salatu khairum minan naum. Di kita panjang minan naum, ya panjang nih kita lah. Amun di urang apalagi di tanah Arab situ ada as-salatu khairum minan naum. Kita kaget. Mungkin barangkali lah. Nah itulah artinya apa? Amunnya di ayun kan nyamannya guring ya. Si kaum ini bisa banyak juga ajan nyaman lagunya ya Allah inggih as-salatu khairum minan naum. Nyamannya digalanggar asa dinyanyiakan lah inggih. Orang kada minan naum. Lanjut. Terbangun. Nah lah inggih. Nah inggih taswib ngarannya lah. Nah inggih sunat hukumnya sunat. Nah inggih artinya kan memadahi sembahyang itu ujar kaum nih nah aja lebih baik daripada guring. Nah ya lah bujur. Nah inggih ya nang kada bang bakawan juga tuh kaum lah sudah aja ajan kaum nih lah inggih kada singgian seorangan iya ajan iya kamat iya imam seorangan aja. Ya nah akun malam isoknya tuh nukar kaum tali pepanjang di atas paguringan aja lagi ya hayya qayyum. Mana ada datangnya juga. Macam-macam lah. Nah inggih. Kasihan aja ya Allah inggih subuh pang nang pangalihnya nih lah. Maghrib isya ya mungkin baru sih aja pang subuh nih kadang-kadang inggih paling kaum di mana aja. Inggih. Ya nah pun bakuriak si kaum ni napa kaum api ya kaum lapar sama ada basimpakan keluar ya Allah tai bahala yang keluaran aja beratan di mana kaum apinya ya api neraka mulai. Napa jika mau sembahyangan sekampungan kan mau sembahyang api neraka ya lagi ya. Inggih. Nah sudahlah ya as-salatu khairum minan naum. Inggih. Nah sudah yang kelima lah pian lah
Ya sebelum kita bahas dulu lah, kurang nang malandau, ini atau menawar guring pulang itu ada dosa lah itu. Nah itu apa? Kalau pang misalnya nyaman aja di qadha, kain aja. Bukan pemahamannya nyaman di qadha lah, ini bukan pemahamannya kain dibayari, kayak tahu hutang lunas juga aja. Kada ketika kita tuh bangun, am itu pulang guring pulang itu dosa ada melalaikan sembahyang. Cuma kalau dosa meninggalkan sembahyang tatahuri bang kaina waktu qadaan tatahuri. Cuma melalaikan sembahyangnya bang kada tatahuri. Nah, jadi jangan kayak dianggap kayak berhutang. Ini kada ada kain tahari aja bayar sama kada Bapak. Ini lain. Nah, ini lain nang guring kada singilanan. Namun guring kada singilanan anggi sampai jam 7 adalah dosanya ketika di qadanya kada ada dosa. Nah, kayak itulah kada ada dosa. Nah, macam itu nggih. Jadi jangan juga 7 benar lah. Yang menawar tuh satu tumat lagi ujian nafsu satu tumat teh. Ini satu tumat aja 5 menit lagi tahan aja kaum jar. Soalnya bayi bebuncilak jam 7 asa kau jadi 5 menit aja nah iya tak. Nah yalah inggih makanya inggih ujar Nabi itu apabila kita guring ini itu malah itu syaitan 3 kali mengikat kita. Nah 3 ikatan oleh syaitan kita nih. Jadi nang alih benar bangun. Ini jadi kita nih misalnya bangun. Inggih bebuncilak itu hanya sabuting tapacul ikatannya. Inggih hanya sabuting artinya masih 2 barabah pulang pian guring hanya 2 lagi apa? Nah inggih pian bawa baudo pian bawa mandi sabuting pulang ikatannya tapacul. Cuma baudo tuh barabah guring ya pulang. Nah lalu apa dibawa sembahyang pacul ikatannya baratan ya nang sigar tuh. Nah dibawa sembahyang sigarnya apa emang ngantuk. Yalah inggih. Nah inggih. Nah sudah memang paling berat sudahlah ini gawian sembahyang subuh. Nah inggih. Coba paling banyak pahalanya kurang lah. Nah paling banyak pahalanya ya. Yang kelima sunat memalingkan muka tiada dada pada 2 hayyalah ke kanan ketika membaca hayya 'alas shalah dan ke kiri ketika membaca hayya 'alal falah. Nah pulang leh. Nah adabnya pulang ini adab sunat berpaling. Inggih cuma ini azan lah. Nah, ketika azan pas ketika membaca kita hayya 'alas shalah. Nah, jadi yang pertama inggih itu sunat langsung apa? Ke kanan. Nah, imam misalnya langsung macam ini nah. Eta lah. Ini 2 persi. Persi pertama macam ini. Misalnya kan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sudah hayya shalah langsung. Hayya 'alas shalah. Langsung dikantar sebahu bulikan lagi. Hayya 'alas shalah. Ya kiri pulang. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Persi pertama. Nah, persi kedua kita pernah juga belajar kayaknya. Ketika hayya shalah mulai tengah hayya 'alas shalah. Bisa balik pulang ke tengah. Hayya 'alas shalah. Balik pulang ke tengah. Hayya 'alal falah. Balik pulang. Hayya 'alal falah. Nah, sedikit aja berpaling. Cuma dijaga ketika mengamalkan berpaling tadi dada jangan tagarak. Ini kada hayya 'alas shalah. Nah, itu tagarak ngarannya. Nah, ini itu makruh enak. Kenapa? Karena kan tadi awal sunat menghadap kiblat. Kenapa menghadap kiblat? Dada kau, dadanya. Nah, lah inggih. Jadi karena ketika paling pada kiblat makruh hukumnya. Nah, ini kadang-kadang hendak mengamalkan cuma kurang paham. Lah, berpaling dia hayya 'alal falah. Sawakan mana? Oh kawan jar, lebihan. Misalnya ini apa putarannya lebihan, sedikit aja memutar gulu nih, sedikit aja tah. Nah, ya ini kalau selawan dada bagian aja, inggih gulu aja, gulu nih kau aja lah, lain orang nang sakit gulu karena balawa ada kawal. Kau aja hayya 'alas shalah misalnya, atau berdahulu kayak ini hayya 'alas shalah bisa aja. Nah, itulah. Nah, itu sunatnya. Nah, ini karena dada dijaga jangan sampai taumpat tahiring. Itu kain hukumnya makruh apabila di dalam azan. Amun dalam sembahyang pang bisa batal. Nah, di mana kira-kira dijaga ketika salam. Nah dijaga dah. Jangan karena ketika salam assalamualaikum warahmatullah. Nah batal pian.
Bapang ukuran bapalingnya itu macam apa? Bapalingnya itu sekedar ini misalnya nih kita ada bisan kawan di muka. Inggih, inya bapaling pipinya tuh kelihatan pipinya tuh ketika bapaling pipinya nih kelihatan sedikit ini kelihatan ya oleh. Nah, berarti itu cukup sih. Nah, kadang harus bapinan duan kan usah. Oh, si anu-anu nih. Ya dosa. Inggih jadi ukuran. Kenapa karena amun kebanyakan paling ya dada tagarak. Nah, jadi sakadarnya aja. Inggih ibarat kita nih biasin pipi kelihatan kawan di belakang pipi kita nih sadang aja. Nah, gitu itu dijaga lainnya lah. Kenapa? Karena kalau dalam sembahyang itu wajib menghadap kiblat. Kalau kata-katanya wajib menghadap kiblat, dada tadi amun tahiring batal. Lain orang sembahyang musafir di mana di atas kapal banyu atau di atas misalnya apa genang kawa berdiri lah misalnya di mana kereta api misalnya. Nah, inggih sembahyang kawa itu yang pertama aja harus wajib hadap kiblat. Ya kada. Inggih misalnya kita bakal kapal banyu arah kiblat ke sana. Sembahyang Allahu akbar. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiblat jadi belakang dah. Nah, tahu karena kapal itu berjalan. Nah, macam apa itu? Itu sahaja karena wajib kiblatnya waktu awalnya aja. Nah, itu jadi kita jangan jauh karena bayar sembahyang di kapal karena satu berkitar pulang kenapa? Kalau kita luput daripada kiblat jar. Nah, jangan. Inggih janganlah jadi kiblatnya maraha waktu awal teh aja nanti unting udah pertengahan udah terakhir di mana kiblat arahnya sahaja sudah. Nah, itu jadi saja nah, ya, kalau itu membahas menghadap kiblat inilah. Nah, inggih misalnya bang juga kayaknya inggih sembahyang di mana sembahyang di raudhah. Sembahyang di mana? Di muka Ka'bah Baitullah. Oh, ini pada-padanya nang jajal nih. Lah inggih. Nah, kadang-kadang kita bisa kerahatan sembahyang terbalik. Kadang diangkat oleh Arab, memang di Arab ini halus saja diangkat sana. Inggih, lalu kiblatnya terkahigya. Ya leh. Nah, inggih kan kadang bisa atau disingkulnya lah atau dikipitinya lah. Kok ini lagi sembahyang gitu nah. Ini kata kawal lagi menghadap kiblat. Nah, macam itu. Nah, itu karena dijaga menghadap kiblat satu ketika takbiratul ihram wajib menghadap kiblat. Allahu akbar. Pok di Arab pas itu marahin dua yang bener ini kata kawal lagi. Nah, misalnya tah ada bapak inggih karena satu. Kemudian yang kedua menghadap kiblat ketika rukuk. Nah, rukuk kan diunting. Jadi kena jar Allahu akbar rukuk. Kadang sabar dulu anggaran kau bujur menghadap kiblat rukuknya. Hanya udah bina tawai hanya sareng rukuk. Ada apa? Lah nangis supaya menghadap kiblat bujur. Dua. Kemudian yang ketiga ketika sujud. Nah, menghadap kiblat tuh jadi sujud tuh hadang belum habis batas Arab ketika baratan dia banding ainan sabar dulu. Engge ambah Arab pina tanang hanya seorang sujud supaya kawaratan kiblat. Nah, tiga ta. Hala engge. Yang keempat terakhir ketika salam. Sudah. Nah, jadi yang lain pada itu maraha diapainya lah. Lain tahiring nya tabanar tahiring kita. Engge dinya gana seorang halus. Engge sikunya di sini anaknya nah jadi nganih benar nih aja kita nih. Cuma sudah ya kata bapak kita yang penting kita paham kita mang takbir nanya tang hadap kiblat rukuk kayaknya jangan bagasakan rukuk lah badudi aja ya saja alpong imbai aja indah banget tinggal karena iya nang bakas orang Arab tuh seorang halus ya lah inggih lah jadi kada sabar aja karena ketika inya Arabnya itidal kita rukuk kan lapang nih inggih karena hanya kita sujud ambahinya sudah berangkat nah kada apa-apa ya nah inggih. Nah, jadi kembalilah. Nah, jadi apa? Menghadap kiblat. Nah, jadi menghadap kiblat dalam perkara azan itu dijaga karena ketika hayya 'alas shalah ke kanan tulihnya, hayya 'alal falah ke kiri tulihnya, dijaga dada tetap fokus ke arah kiblat. Nah, jangan paling-paling. Nah, eta lah. Nah, inggih. Kamat bang ya Pak, paling jelas kada. Lah, ambe paling camuh. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Aneh-aneh. Ada bagus. Nah, lah Pak, ajan aja. Nah, ajan aja. Nah, inggih. Nah, sudah. Kemudian yang keenam lagi. Sunat muazzinnya itu yang bagus suaranya, sunat yang bagus suaranya. Ujar guru kami itu azan jangan maulah orang busa.
Apa aja kita jadi orang dosa? Suara kada bagus, lalu azan ujar orang mendengar, suara kayak ditarik dibuntut kambing nang itu ujar aja. Badusa orang menyebati badusa. Han ngaranya azan ini mah orang badusa. Parah aja lah. Kain aja dulu. Amun ada, ini nang kada ada pilihan, ini lain kisah. Ini pilihannya kada ada. Nah hakun kada ada. Lain dah karena ada nah hakun pilihannya ke-10, ini terus nang maju itu ngarannya. Kada tahu di Lampung ngarannya. Ini nang dasar pilihannya kada ada, paksa ai. Inggih sidin azan suaranya seadanya, bacaan seadanya, kada ada nang lain lagi, kada apa-apa ai. Amun ada nang lain, nang bagus. Nah supaya apa tadi? Jangan maulah orang dosa. Kan jadi dosa orang menyembati. Inggih jadi orang misalnya kada nang lain lagi aja. Misalnya kada tahu orang padahal saya seorangan aja. Nah misalnya tahlah, nah inggih. Jadi jagalah. Kau nang bagus suaranya. Bagus dia. Kada kau bang sama barataan lah. Iya bagus suaranya. Iya bagus lah. Lah inggih kada harus nang bagus benar bang. Nang kayak bilang artis juga kada. Cuma yang bagus lah artinya nang kada maulah orang menyembati dan sebagainya. Sedang aja. Relatif lah. Nah inggih. Nah sudah itu bagus suara. Kemudian yang ketujuh, ini supaya penarik juga bang Ben lah. Bagus azannya, lagunya bagus, suaranya bagus, orang mendengar rasa kepingin hendak langgar. Ya, ada berarti ada efeknya juga lah. Ada efeknya juga kayak kita tuh mendengar orang menyair suaranya bagus. Tadi ya juga mendengarkan berarti ada efeknya juga. Amun kada bagus tuh, inggih ugah aja di HP tuh kada bagus suaranya udah ugahin langsung lah. Kenapa kada bagus udah. Nah lain yang bagus mesti tertandak di HP tuh. Nah inggih. Jadi ada efeknya juga lah. Inggih. Nah itu yang keenam. Kemudian yang ketujuh sunat muadzin itu adil, yakni tiada mengerjakan dosa besar dan tiada mengakali dosa kecil. Nah inggih. Jadi amun kawa orang na azan itu adil itu tadi bahasanya jisin kada mengerja dosa besar dan kada mengakali dosa kecil, orangnya bagus. Itu sunat hukumnya. Lah inggih walaupun karena ampun maaf misalnya inggih beli pemainan ajan sidin. Misalnya toyala inggih sah aja juga cuma kurang bagus. Inggih hanya mau tadi ya kayum sudah sidin. Inggih misalnya toh itu sah aja cuma kurang bagus nang sunatnya tuh orangnya adil. Artinya kada mengerja dosa besar dan kada mengakalkan dosa nang halus. Nah itu bagus tak. Lah ini memang macam itulah. Nya kita nih beribadah tuh pandangan orang banyak nang pandangan orang banyak nih imam. Pandangan orang banyak tuh muadzin, guru tuh pandangan orang banyak itu lebih dijaga lagi tak. Tapi kau lagi bakal lakukan bahjar si imam tuh jangan kada kawa bahjar tung ajan tuh kada kawa lagi si guru tuh maka nah kada kawa lagi bakal lakukan nang pina kurang bagus pun kada kawa apa gini kada bagus kada kawa nya tempat pandangan orang kayak hampian nih penutup ilmu nih pandangan orang pian nih seandainya kita nih penutup ilmu nih bagawi nang kada bagus wajar maka mengaji jadi kita jaga lebih daripada orang yang kada mengaji. Orang yang kada mengaji marah ini gawian dosa kada artinya kada tapi ipik bener lah. Amun kita nang pangaji nih alhamdulillah menggawi dosa taganal dosanya. Kenapa? Jadi pandangan orang. Inggih lah. Makanya ada perkataan pian macam ini. Kalau orang nang alim, inggih orangnya alim, orang jadi ikutan sudah menggawi dosa, kada mau dosanya dosa kecil pasti dosa besar terus. Kenapa jadi dosa besar terus dijadikan karena ini jadi ikutan. Jadi ikutan. Inggih karena orang awam itu ngaranya fiqhul awam, al ulama. Inggih fikih ikutan orang awam ini siapa? Ulama. Ditiringnya kayak bagawian kita penuntut ilmu nih. Kayak itu jar. Pas gawian kita salah, harau ditolutinya, dosanya banyak kita. Yalah, nah inggih. Jadi itu barat kita ada tanggungan lah. Kita nih penuntut ilmu ada tanggungan. Jangan sampai kayak orang kada penuntut ilmu kelakuan. Kita seorang guru jangan sampai kayak orang kada bagus kelakuan. Kita seorang imam jangan sampai kelakuan seperti orang kada kenapa jadi ikutan. Dan dosanya berganda-ganda. Itu lah. Nah, inggih makanya ada perkataan nang orang nang alim nang kada mengamalkan lawan ilmunya artinya bergawian dosa padanya tahu inya pada alim tahu gawian dosa digawinya dosa tadi Allah taala dimasukkan ke api neraka lebih dahulu daripada penyembah berhala. Kan tahu undang-undang inggih tahu aja lubak diranjah ini bungul bener ini.
Ya lain orang kada tahu, mun orang kada tahu teh ranjah lubangnya kada tahu aku jarnya. Inggih sangan kuti boleh saja kada boleh montal itu teh. Sangan kuti bagus saja, inggih saja kada bagus kada tahu. Lain orang yang tahu dosanya berkali lipat. Nah, jadi kita ada tanggungan lah. Berarti dia baik kada tahu, makinnya ya biar salah kada tahu. Orang yang tahu ini kan enggak ipiknya dua, bisa jadi makin bagusnya kada tahu. Nah, apabila inya kada mengamalkan dosanya ganal. Cuma kada tahu bang, salah terus saja jadinya. Nah, bang pian aku baik nang kada tahu asa kalinya ini jar. Ingin bang tahu kan bisa jadi ganal dosanya. Amun orang kada tahu makinnya eta salah. Nah, itulah. Nah, enggih. Kayak orang tuh belajar mengaji, enggih, soalnya belajar mengaji. Soalnya apa? Apabila bagus bacaannya bujur dapat satu pahala satu huruf. Apabila kada bagus dapat satu dosa. Baik hati mengaji jar. Baik hati mengaji kan dapat dosa jar. Kan kayak itu takutan di dosa. Nah, ini kada macam itu pemahamannya. Kalau kita bagus lalu dapat pahala satu, lalu kita berusaha semakin bagus. Kan tahu mun kada bagus dapat dosa berarti semakin bagus. Amun orang kada belajar pengetahuan kada mengaji iya kada dapat apa-apa ngarannya. Nah, lah jadi kayak itulah jadi macam itulah pemahamannya tah. Nah, jadi kembali jadi kalau nya adzan itu kalau orangnya adil nang bagus dipilih lah. Nah, enggih. Mun ada pilihannya lah, yang kada ada pilihannya itu jadi pertanyaan tuh kada ada pilihannya. Ya mun kada ada pilihannya itu ada ya. Nah, itu ya pulang lah. Nah, enggih lain orang ada pilihannya aja. Yang ada pilihannya aja nah ada ya. Yang penting adzan dulu. Nang kurang bagusnya itu nang bisa kada hakun. Nah, itu kurang bagus tuh, itu penyesalan benar itulah tanggung jawab luar biasa tuh. Inggih seandainya inggih ada perkara misalnya Allah inggih nang bisa ada cuma kada hakun lalu maju nang kada bisa nang badusa siapa nang bisa nang badusa. Aku je indah kayaknya udah mati orang jar hubbut tasaddur. Aku indah bermaju-maju kayaknya udah mati orang hendak kemuliaan, hendak bermaju-maju. Kada macam itu niatnya. Napa membujurakan manulungi orang. Hanya mannya niatnya. Nang iyanya indah juga ya gawian memang tabu buang. Inggih ya kanya nah aja orang 50.000 imam yakan. Nah, apa nama? Misalnya tuh ini kada ada pandirnya kulir memulayakan kulir memimpin-mimpinakan kenapa kada ada pandirnya? Iya tadi kebanyakan macam itu. Nah, ya lah nah ini jadi timbul nang kada bisa nang maju siapa nang salah nang bisa ada hakon. Nah, ya lah jadi mau bisa tuh kita nih bisa ingin kita nih bisa lah diberi Tuhan ilmu aja niatnya menolongi orang. Di mana niatnya hendak sombong kada ada. Nah, ingin takutan banyak kalau sombong itu. Kalau dianggap pak iyanya itu orang, seorang kada marah. Ini kada apa-apa ya seorang kada. Nah, ini orang bisa menyamati anak seorang aja atau pina pak iyanya itu orang, seorang kada. Selamat Nah, ya lah inggih. Jangan itu kasihan orang salanggaran salah, imam nyepang salah. Ya Allah inggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya misalnya Tuhan kata guyan haknya udah. Misalnya tuh. Nah, apa tadi nang bisa kada hakun. Inggih, kalanggar kada hakun nang bisa nih. Nah, iya pang sudah. Nah, ya Allah inggih, itu pang sudah. Nah, inggih. Jadi banyak kadang-kadang adalah apa tertipu ngarannya. Nah, sudah. Yang kedelapan menghantarkan dua telunjuk pada dua telinga. Nah, jadi inggih talon ini telunjuk nah buatkah lubang telinga. Nah, macam itulah macam itu keduanya amunnya ada mengikutakan miknya amun kada ada miknya tangan kiri telunjuk tangan kanan masukkan nah sadang bagus tak. Nah, inggih. Nah, itu biarlah. Misalnya ini buku syair ini buku syair ini Habibang cuma misalnya tah buku syair Yasin Bamik. Nah, jadi nang kanan mengikutilah mengikutinya nang kanan tuh adabnya tah. Lah jangan miknya nang kanan jangan bukunya nang kanan lah. Nah, itu adab juga ya lah. Inggih karena gawian bagus, Bang. Nah, kemudian lagi yang ke-9 ajan itu lembut. Ajan itu lambat, bersalahan ikamat. Nah, kalau ajan itu santai. Allahu akbar, Allahu akbar. Ajan. Amun kamat kang cepat. Allahu akbar, Allahu akbar. Cepat tak. Nah, itu bedanya tuh. Jangan karena kamat asyhadu an la ilaha illallah asyhadu. Itu jangan itu kelambatan. Nah, karena kamat itu cepat. Nah, enggak.
Yang ke-10 mengangkat suara pada azan bagi ahlul qaryah. Nah, jadi banyaring. Nah, banyaring lah itu bagus banyaring lah karena memberitahukan Bang lah. Inggih sifatnya memberitahukan karena inggih. Lalu karena ada membahas kanyaringan ya. Atau misalnya ada aku kada Islam, ya aku kada orang Islam, aku kada perlu mendengar azan, lalu diprotisnya kanyaringan nang kaya nang bahari kabarnya leh suara azan dilarang ya cagar. Ya lah kenapa kan karena mengganggu orang nang kada sembahyang. Ya lah inggih kayak itu sama ada hendak dilarang misalnya. Nah itu kada pas itu pemahamannya. Karena azan itu pemberitahuan bagi seluruh kayak orang juga ya, di bandara. Perhatian kepada penumpang pesawat Lion Air jar. Padahal kada Lion Air badatan ada tuh mendengar aja ini kada komplain kan kayak itu maksudnya setelah ini ada bisa-bisa pemerintah nih hendak melarang suara azan jangan nyaring lagi jar. Kasihan orang nang Islam mendengar. Padahal memang harus nyaring. Ya leh nah nggih nang mendengar paling itu tasar aja nang Islam kono kada kah. Nah itulah nah nggih. Yang ke-11 lah nah nggih. Sunat mendengari orang azan nang lucu itu nang suara kebaikan kada katuju suara nang kada baik katuju benar. Nah kada ada mengkomplain ingin baya suara azan atau suara acara nang bagus maulidan ke bulan maulid sampai jam 10 lapor mak datang surat oh jangan nyaringan ya. Ya lah misalnya tuh kami hendak guringan ya. Ingin tahan misalnya organ orkes tengah malaman kada ada. Nah ya lah ingin. Nah kemudian lagi yang ke-11 sunat mendengari orang azan dan berdoa padanya. Nah jadi kita ini kadang bapang jadi azan baratan orang bahasa perlu dilanggar kaulah azan baratan kadang saya ikung aja bapang napa nama mendengarnya hendak juga dapat pahala mendengari bujur-bujur inggih dan disahuti. Nah karena orang namanya huti azan tersebut kayaknya dapat pahala sama lawan orang azan nyamannya aja kan inggih kada sana berabut tang kada tijar inggih lah inggih karena pangerang karena sama aja pahalanya kayaknya hendak kayak azan baratan inggih kayak nang misalnya lah nang diantara tah nang ujar Nabi jikalau tahu pahala ibadah diantaranya pasti berabut pertama azan jika tahu pahalanya azan kan semalam sudah tiap-tiap orang azan orang mendengar sembahyang orang tadi sebut azannya tadi pemberitahuannya sembahyangnya nang saya orang mendengar tadi dapat pahala azan tadi seberapa orang nang kau dipanggilnya kalanggar pahalanya jakanya tahu lah inggih lawan apa sop awal bagi lelakian. Nah jakanya tahu jangan Nabi baundinya supaya pertama jakanya tahu. Nah ada tuh setuju aja. Nah ada hubungannya lah uang pertama apalagi di belakang imam makinnya tuh itu tempat mengerikan kalau lah karena bisa itu handapnya mah isi. Nah lah inggi kada jakana pena batal imamnya karena batal taruh sa imam lah inggi seminggu sekali kadam ya sebulan sekali kadam batal imam cuma alasannya nara ya padahal afdalnya luar biasa lah inggi jakanya tahu janai pahalanya pertama berabut tukang orang sampai beundi. Nah lah inggi. Nah jadi sunat mendengari orang yang azan dan berdoa padanya lah. Nah inggih. Nang jangan itu napa? Nang jangan itu jangan berpandir ketika orang azan apalagi pandir dunia. Jangan. Inggih napa tadi di antara akibat nang kada bagusnya orang nang bepandir ketika orang azan ini pandir dunia itu karena mewarisi suul khotimah matinya kada bagus matinya. Nah jadi kita bagus dengarkan untung ampih dulu bepandir yang di warung sadang dengarkan dulu satu mat barang kadanya lawas juga paling 5 menit keamanan nyala azan. Nah itu bagus nah jadi jaga. Kemudian pasal yang ke-11 lapas azan dan iqamat beserta jawabannya tadi. Nah kita kan disunatkan menjawab tadi supaya tiap-tiap ketika kita menjawab azan tersebut dapat pahala juga kita. Nah cuma jawabannya apa? Karena insyaallah akan datang lah. Nah ini cuma Jumat yang akan datang tadi kita libur nang kitab tuh karena acara mulut. Nah wallahu a'lam mudah-mudahan ada manfaat dan barakah.